Аймаарыйа тыынаана харах ыларын тухары чээлэй күөх көбүөрүнэн тэлгэтэн күндү көмүс күөмэйдээх Орто туруу бараан дойду унаар түптэтэ күөдьүйдэ. Күн сирин дьоно күөх от дэй биирдэннэ, үүнэр үтүө норуот үкэр күөх үктэлэннэ. Көмүскэ санаалаах күн айыы киһитэ. Чуумпуран ылыаҕыҥ, иһийэн истиэҕиҥ. Уйгулаах түһүлгэҕэ алгыс маанытын анаары, үҥэр-сүктэр айыыларбытыгар үүнэр үтүө ыччаппыт санаатын тиэрдээри, сэттэ кыталык, тоҕус туруйа уол арыаллаах Аан Дарҕан алгысчыты көрсүөҕүҥ. Үйэ тухары аарыгырбыт, аал уоппун айгыһыннар, тоҕус үйэ тухары туругурбут, тууспаан кутаам унаар буруутун уһуннарара. Саламаатынан айах тутан айхаллаатахпы буолуохтун. Аһаан, сырҕаан, күлүм аллайын, мичик аллайын бэттэх хайыһыҥ. Араҕас алаадьынан айах тутаммыт аан ийэ дойдубутун Аал уоппутун айхаллаатахпыт буолуохтун. Аһаан, сырҕаан, мэттэх хайыһыҥ мичик аллайыҥ, үөрүҥ-көтүҥ, бар дьоммун малааһыныгар түмсүбүччэ, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ дьэрэ көрсүспүччэ, күндүтүк көрсүһэммит, көрүлүөҕүн оонньуоҕум. Дьэрэ аан ийэ дойдум араҕа Бу араас тугун ый илгэтинэн итиллибит ийэ эбэм илгэлээх буорун дьэ күөх кырсын араҕа илгэнэн аһатан сиэтин эрэрин дьэ аҕыс аҕыс талаалаача күөҕөтө алааһайын анньан таҕыстын тоҕус сүһүөхтээх тоҥхо оҕото толоон сүһү аайы торолуйа тубустун, аймах билэ дьоннорум аҕа устата анах сылгы сүөһүлэрин аһатар астаах буоллунар. Аныгы дьылы Улуу Кыайыы 75 сылын уруйдуу көрүстүннэр. Уруй! Уруй! Уруй ини, уруй! Ийэ, билигин бу ыҥыран турабын. Көтөр күөлүн күндү бэлэҕэ, хаар балаҕан хараҥаччыта, соҕуруу соҕуруу бас суурата, этэн саҥаран көрөрө дьонум сиэргэм иннигэр. Саха саарын аҕаттан, сабыйа баай хотун ийэттэн, үс сахай үөскээбит, түөрт саханы төрүттээбит, биэс саханы биистээбит, биир сууһун тэниппит. Иитиллибит ийэ сирбит барахсан аҕыс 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 улууска албан аатырбыт, тоҕус улууска дьоһун сураҕа тарҕаммыт, төрөөбүт өлкөбүт түспүт. Туругуран олорбут Торуой Мэлдьэхси дойдута дьоно. Барыта этэҥҥэ буоллун диэн Торуой Мэлдьэхси 210 алаастара, түөрт үүнэр уһун үрэхтэрэ, онно иитиллэн үөскээбит үүттээх ынах дэлэйбитэ, үтүө ыччат тэнийбитэ. Төрүт дойдубут диэн түстээннэр, эдэр үүнэр ыччаттарбыт үмүөрүһэн кэлэннэр, үтүө дойдубутун өрө тардан чэчирэттинэр, Торуой Мэлдьэхси аатын-суолун туругурда турдунар. Диэммин алхаатаҕым буоллун. Бүгүҥҥү үөрүүлээх ыһыахха дойдубут, төрүт сирбит, ытык бэлэхсибит 200 тэриллибитэ 205 сыла буолбута былырыын. Сонун 205 сыла диэххэ. 205 саҕаланды. Туолбутунан бу үөрүүлээх бырааһынньыкка кэлбит бары бары ыалдьыттары, биир дойдулаахтары, ыраахтан кэлбит биһиги ытыктабыллаах ыалдьыттарбытын Мэҥэ Хаҥаластан урукку Мэлдьэхси нэһилиэгин үс Мэлдьэхсилэр холбоһор олорор кэммитигэр Мэлдьэхси нэһилиэгин первый, второй, третий Мэлдьэхси кэлбит делегациялары, ытык кырдьаҕастары, атын сиртэн кэлбит ыалдьыттары барыгытын илиитин истинник эҕэрдэлиирбит көрүллэр. Бүгүн биһиги Мэлдьэхсибит эмиэ биир үөрүүлээх. Күнүнэн нэһилиэкпит историятын туһунан кинигэбит күн сирин көрөн, дьэ дьон-норуот билиитигэр биир дойдулаахтар күнүгэр тарҕанар күнү үүммүтүнэн өссө төгүл күндү биһиэхэ онно үлэлээбит-хамсаабыт дьоҥҥо өссө үөрүүлээх. Бу биһиги 120 анараа өттүгэр 1999 сыллаахха доҕоттор иккис бэйдэхси оччотооҕу дьонноро нэһилиэнньэтэ эмиэ сиэртибэлээннэр хас биирдии киһититтэн Бүөтүрүттэн, Уйбаарыттан, Маайаттан, Даайаттан хомуйаннар тыһыынча эһэх солкуобай үбү хомуйар оччотооҕу аччылар Күндүлгэ дойдубутугар Ажаардаах улахан таҥара дьиэтин туттарбыттара. Ити 120 баллар буолла. Бары билэҕит, 5 куолаҕаллаах улахан Чурапчы оройуонугар тарбахха баттанар улахан таҥара дьиэтэ. Ол кэнниттэн 120 буолан кинилэр учуоттара, ыччаттара, кэлиҥҥи көлүөнэлэр бу бүгүн мустан олорор дьон бары эһиги Биһиги ыччаттарбыт, биһиги көлүөнэлэрбит эмиэ өй-санаа буланнар, 70 сыллааҕыта эстибит ааттыы суолбут нэһилиэкпит историята суруллан, дьонноро билсэн тахарын туһугар үлэлээбит эмиэ хас биирдии киһиттэн, нэһилиэнньэттэн, Уйбаантан, Бүөтүттэн, Маайаттан, Даайаттан хомуйаммыт бу нэһилиэкпит историятын туһунан икки туомнаах кинигэни бүгүн илиибитигэр туттубут. Булҕан кыайыы, махтал барыгытыгар. Тыста бары манна кытынныбыт. 500 тыһыынча почти солкуобайдаах үбү хомуйан бу кинигэлэрбит таҕыстылар, тахар буоллулар. Онон удьуорбут билигин да баар, мэлдьэхси тыына баар эбит. Былыргы дьоммут өбүгэлэрбит эрэйдээхтэр олук ууран ааспыт өйдөбүллэрэ биһиэхэ тыыннаах эбит диэн. Билигин буолла манна бу баабатынньыкпытыгар кэлэн турар буолуон герой ийэ оҥоһуллубут туохтара портреттара. Ордук ол уу эһэттэ киһитин буолла миэхэ хаартыскалара суох буолан көйөн оҥотторботоҕум. Аны дьоҕо булан аҕалан манна туохтуур буоллахтарына тыыннаахпын баттаһа хайта эрэ оҥотторбот киһи диэн олох анаалаахпын. Герой мама. Аны туран икки генераллаахпыт. Биирдэ нэһилиэккэ оннук туохтааһы баайдалаах дьоннор бааллара иһиллибэт. Дьэ ордук. Уонна дьэ тиийдэ дьон бөҕө олох буотун үөскээбит, төрөөбүт дойдута. Ону олох кэҕиннэрбэккэ, төнүннэрбэккэ, бурдук түмсүүлээхтик сылдьаммыт олох туохтуур буоллахпытына, биһиги холобура дьэ билигин этиллибитин курдук ол Мэлдьэхситээ көһөрүллэ сылдьар сэрии үлэ албан аатын музейа диэни дьэ олох дьаакка хаалаан бараммын хараҕым харатын курдук харыстааммын илдьэ сылдьабын баччалаах уһун сылларга. Арааһынай ол музейга ылаары, бу музейга ылаары онно биэр диэн, манна биэр диэн дьаһал бөҕөс Дьаҕырҕаннаах дьаһал бөҕө, үлүгэр бөҕө олох туох иһин мин чааһынай бас билиим диэн баран быдьаалбаттар, онон ыгыйдьар. Онон бу хаһан эрэ мэлдьэхси тилиннэҕинэ, мэлдьэхсигэ маннык ыал дьон баар буоллаҕына, аҥардас бытаас баабатынньыктары көрө кэлиэхтэрэ уһуа. Манна музейдаах буолуохтара, манна туристическай станция баар буолуоҕа. Холобура туохтан тахсанна герой төрөөбүт иһириттэн туохтан мэҥэлэртэн кэлэннэр бу Мэлдьэхсигэ күндүлгэ манна кэлиэхтэрэ, онтон чочуутаҕа түһүөхтэрэ, онтон манна кэлэн барана дьэ Тааттанан эргиэ улахан маршрут буолуоҕа диэммин ити ол онно онно наада буолуоҕа диэн дьэ бу Мэлдьэхси тэһэ көһөрүллэ сылдьар сэрии үлэ албан аатын музейын мин кэннибиттэн олох хара харатын курдук харыстаары онон буолла дьэ мин ол бу страховкаланаммын баҕар бара аҕалыам диэммин дьэ бу Мэлдьэхси биир чулуу дьоннорун оҕолору ыччаттарыгар бу худуоһунньук туохтаах исписээлинэстээх уонна үрдүк үөрэхтээх экономист үөрэх үөрэх уопсай үөрэхтээһин туйгуннара диэн Эдьиийдии, эдьиийдии бырааттыы Марковтар, Сүөдэр Марков уонна Матрена Маркова. Оҕолорго дьэ туох баар ол туохпун бүтүннүүтүн дьэ дьэ туох баарын бүтүннүүтүн онно туттаран турабын. Онон кинилэр дьэ ол үйэтитиэхтэрэ. Ханна даҕаны биэрбэккэ, ыспакка, тохпокко ол портреттарынан Мэлдьэхси историятын кэлин олох ааттатар туохтуур буолуохтара. Ону дьоннорбут ааттарын төһө кыалларынан суруйан иҥнээн хааллардыбыт. Ол тугун буоллаҕына кинигэҕэ манна сурулла сылдьарынан кинилэр тугу үлэлээбиттэрэ-хамнаабыттара кэлин сырдатыллыа, аннотацията суруллан ол история буолуоҕа кэнэҕэс. Онон дьэ кытаатан олох буотун дьоҥҥутун эһэргэҕитинэн киэн туттун. Дьэ маны бу сэриигэ баран үс холкуостан иккитэ көһүүгэ бара аалан олох эстэн мэлдьэхси торуой мэлдьэхси диэн эстэн хоптоҕо холбонон хоптоҕо холбонньата буолан чэ манна ол бэйэбит кырдыбытыгар инньэ диэххэ бу 210 алааспытын түөт уһун киэҥ үрэхтэрбитин бүтүннүүтүн дьол тохсүтэн соттоон вот дьоммут-сэргэбит оскуоланы батыһан бары дириҥҥэ көһөн хааланнар хаарыан мэлдьэхсибитин вот да хампарытан турабыт. Ол гынан манан дьэ тиллэн кэллэҕинэ буоллаҕа мэлдьэхси историятын иһин биир оло тилиннэрэр курдугун этийдик. Оло дьоммуту эргэбитин ытыктыахха, кинилэр ааттарын ааттатыахха. Холобура бу сэрии ылларыгар буоллаҕына тахсыбыт сардаах оҕотоон хаалан баран 45 күүс 45 күүс холкуоһу өрө көтөҕөннөр бу сэрии ылларыгар туох да үлэлээн-хамсаан дьоһуннаах дьоннор бу мэлдьэхсини аатырдыбыттара. Ол курдук холобура дьэ бу дьахталлар туох да дьоһуннаах үчүгэй ыанньыксыт дьахталлардаах этибит, онтон биирдэстэрин ааттаатахпына Пестерова Анна Гаврильевна диэн Олох халыытынан кырдьаҕастар билээччи, эдэрдэр олох көрүөх көрбөтөх киһилэрэ Мугудайга кэргэн тахха хаалбыта Анна Гаврильевна. Ол киһи буоллана туох да дьоһуннаах үчүгэй ыанньыксыт этэ. Бирээмэ ынаҕа ыал ордоҕуна ынаҕын көрөр этибит. Онно кутуруга бирээмэн күүлүү турар буола. Ол да үстээхтик ол да тардан ол да ыыр дьахтар этэ. Ол Пестерев Алексей Михайлович диэн Маадьай диэн ааттанар уол ийэтэ ол аҥардастыы ол Өлүөскэни ииппитэ. Дьэ ол киһи уонна ол эмиэ атыттар эмиэ ордук Жиркова диэн аатырбыт. Уонна бу сүөһүнү олох буотун энчирэппэккэ, олох буотун биирдэ сүөһүнү өлөрбөккө ииппит Елена Семеновна ким диэн Платонова диэн дьоһуннаах олох илгэлээх илиилээх ордук сүөһү иитээччи эмиэ баар буола сылдьыбыта. Аны буоллаҕына туох да ходуһа хоһуун үлэһиттэрэ Андрей Ильич Тарабукин ыччат настаабынньыга олох ыччаттары батыһыннара сылдьан үөрэтэр дьоһуннаах үтүө киһи настаабынньык үөскээбит ааспыта. Онно кэннигиттэн Андрей тэбис тэҥҥэ от охсуһар Кузьмина Ульяна, Ульяна Иннокентьевна диэн Уонна ким Охлопкова Мария Гаврильевна диэн кэлин ити туох да үтүөлээх өҥөлөөх туох торговля үлэһитэ буолбут киһи. Олох өндөрү тарбыгын этэ тэбистэн уот охсуор оннук ол хоһуун үлэһит кыргыттардаах этибит бу мэлдьэхсилэр. Дьэ олору барытын 1943 сыллаахха Александр Бөстүрүөп армия баран хаалбытыгына уонна сүүрбэрдуuna үс саастаах пиэрмэ сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьар Барбара Осиповна Пестерева. Дьэ бу иилээн-саҕалаан ол этэн-хаҥаран, дьаһайан-халайан ол дьоннорун туохтаан ол 45 кыыһынан үлэлэтэн 1946 сыллаахха оройуон көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамятын бу тахсыбыт сардаҥа биэрбиттэрэ. Ону тыыннаах туоһулар биһи баарбыт. Ону буолла Барбара Осиповна ол эбиэт оҥорон испиттэрэ, икки сыҥыргыла Верховнай Совет депутата буола аалбыта, инньэн хоптоҕо дьэбэр аалбыттара. Онон сыл аҥаара ол армияттан кэлэн Хэмэйэн Никитич Посельский үлэлии олорор этэ. Знамяны буоллаана ол дьэ Варвара Осиповна туттараары гыммыттарын буоллаана һуох дьэ үлэлии олорор киһи туттун диэн Варвара Осиповна аккаастаммыта инньэ Хэмэйэн Никитичка знамяны туттарбыттара. Оннук туох да үтүөкэннээх дьоннор, оннук сэмэй дьоннор бу мэлдьэхсигэ үөскээн төрөөн ааспыттара. Ыһыаҕы тэрийбиккитинэн уонна бу кинигэ тахсыбытынан эһигини уонна кэлбит ыалдьыттары мустубут дьоммутун, аймахтарбытын, билэ дьоммутун, чугас билэ дьоммутун эҕэрдэлиибин. Мин тохтоон ааһыам этэ бу кинигэ тахсыытыгар аан бастаан манна Мэлдьэхси тускула түмсүү кырдьык бары ыһыллан олордохпутуна. Кузьмин Гаврил Гаврильевич Якутскайынан алаас ахтылхана диэни тэрийэн, манна Чурапчыга эмиэ Мэлдьэхси түмсүүтүн тэрийэн, Хоптоҕо эмиэ Мэлдьэхси түмсүүтүн тэрийэн, сэргэхсийэн барбыппыт. Онтон ыла дьэ бу түмсүү тэрийэн Михаил Николаевич Корякин тула үлэлээммит кини идеятынан, кини уонна Афанасий Дмитриевич идиэйэлэринэн кинигэ таһаарар туһунан үлэ саҕаламмыта. Ону ити Кыайыы сылыгар иккис мэлдьэхси Аҕа дойду сэриитигэр диэн кинигэ бастаан сүрэхтэммитэ, онтон бу кинигэ тахсыбыта. Бу кинигэ тахсыытыгар биһигиттэн Хааска тылыттан Михаил Николаевич кэлэн Майаҕа олорор, ыраах уонна үрдээх күүскэ ыалдьааччар уонна кэлэн барар уоннаттан анаатастаан хоптоҕунан дириҥинэн миэхэ кэлэн илдьэн кэпсэтэн ипсэтэн хайдах гынабыт диэн онтон дьэ бу сүбэлэһэн кини сүбэлээн аманнык бэйэм кыргыттарбытыгар диэн таҕыста. Борис Петрович, убастыллаах Симон Васильевич биһи улус дьаһалтатын аатыттан уонна депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна этиэм этэ бу киэн баай историялаах биһи мэлдьэхсибит нэһилиэгэ инникилээх диэххэ наада уонна бу биһи Саха Республикатын Ил Дархана сомоҕолоһуу сылын биллэрбитэ ол курдук биһиэхэ бу мэлдьэхсибит тигэр сомоҕолоһуу ыһыаҕа буола турарынан киһи киэн туттар. Уонна этиэм этэ сүрдээх үчүгэй сынньалаҥы, доруобай буолун, дьоллоох буолун. Түмсүүтэ уонна часы сүбэ аатыттан эйиэхэ көрдөһүү суругутабыт уонна ходатайство Михаил Николаевич Николаевка Чурапчы улууһун бочуоттаах аатын иҥэрэргэ ходатайствоны уонна тиэрдэргэр улуус баһылыгар. Бары мэлдьэхси олохтоохторо көрдөөллөр диэн. Кэнниттэн наһаа ахтар, саныыр уонна биһини олох өрө тутаһа тутар. Уонна тугу этиэхпин баарабын биир сүрүн кылаатынан оҕолорго буолар буоллаҕа Наталья Семеновна. Кини бэйэтэ иитэн таһаарбыт үөрэнээччитэ. Наталья Семеновна была «Душа танца» диэн премиялаах улахан бар Россия биллэр журнал балет киэнэ. Ону буоллаҕына олох тарбахха баттанар дьоннор туталлар. Оннук премияны икки сыллааҕыта да кини үөрэтэн таһаарбыт уолугар Сарыал Афанасьевка туттаран тураллар. Бу улахан сүҥкүн оруол кылаат диэн иһи кыыскыт Наталья Посельская оҥорон таһааран кини училищета үүнэ сайда турар билигин конкурска кыттан кэллилэр, Болешаҥа кыттан кэллэ, кини кытта өссө биир уол баран кэлбитэ Иван Матвеев диэн эмиэ дипломан диплом тутан кэллилэр. Инньэ гынан тон үөрэбит, астынабыт, оннуттан өссө сайдарыгар барҕа махталбытын уонна Наталья Семеновнаҕа, Аксина Васильевнаҕа, иһи бу дойдуга, Биһи манна күүс уох тутан манна күлэйди хиджаммын наһаастынабын, потому что дьикти дьоннор мантан төрөөн уһаан тахсыбыттар диэммин. Вот, онно барыгытыгар уһун дьоллоох олоҕу, доруобуйаны, онно маннык түмсэ туруун. Чэйинэрэ бүгүн эмиэ тиийэн кэлбит кэрэ юбилей чиэстэн туран өрөгөйдөөх үөрүүрдэн Көбүөлүкү хатаахсырым көрүн Махтал дьолу биэрбиинигэр барын норуот сирдьигэр махтал норуодугар бастыҥ доҕор буолбутугар Утуйбата күнүм тугун баҕас дьиктитэй аһылынна түннүгүм ылыр миэхэ күөрэгэй. Санааны сарбакка, ахсыты ахсыбакка, санааны туппакка олорорго үөрэниэххэ. Астыгар күн сырдыгын, тастаар кэрэтин, сүрэххэ иҥэрэҥҥин үөрүүнэн эрэ толор. Чугас аймахпар дьоммор, истиҥэ таас доҕорбор, өрүү сылаас мичээргин бэлэхтииргин. Олох биирдэ бэриллэр, дьоллох кэрэ түгэни бэйэҥ тулаҕар сыдьаайар. Олоҕу түстэ тапталы эрэ бу олоххо үрдүктүк тутуохха, сүүрэр көтөр олоххо ситиһиилээх буолуохха, ийэҕин дойдугар күстэх тапталы аныахха, онно борто дойдуга кэскилин үстүөххэ, тапталы эрэ бу олоххо үрдүктүк тутуохха, сүүрэр көтөр олоххо ситиһиилээх буолуохха, ийэҕин дойдугар күстэх тапталы аныахха, онно борто дойдуга кэскилин үстүөххэ. Оҕусаһым омунна челики қаланыгар итири былы үрдүнэн илин кейде устара кырабылы тоҕото үрүҥ алгыс соруото. Нам улууһун Хатырык нэһилиэгин делегациятын аатыттан музыкальнай эҕэрдэбин тиэрдэрбин көҥүллээ. Сыһыыбар сыһырдыктан чараҥнар лаҕыллар, аан дойдуһум сүктэр кыыс таҥаһын таҥынна, сүктэр кыыс кэриэтэ кыырпаҕа суоҕуһурар, сүктэр кыыс кэриэтэ хаарынан үҥкүүтэ. Аласайы сибэккилэр тэркэрэ кэмисинэннэр ыллыбын чичахырытын хоһуйан ыллыбын эһиэхэ анаан бар дьоммор ыллыбын чичахырытын хоһуйан ыллыбын эһиэхэ анаан Чараҥайы чичахтарылар айылға керети. Үмүрдү Истэри.